pärast küsin, ega ma seda netti kohe veel ei pane. Et sellest võibolla on jah, mida õiguseid vaja. Teeme täna eesti keeles ja järgmine kord teeme nii, karakters. Teeme muus keeles. New, ohi. Ma teen, noomises on nii kole, nagu päriselt. Human, elf. Häälpling. Ma läksin panga ülesse. Kas keegi teab, siin peab mingi punktik ära panema või siin on nagu kirjas mingi poos? Pane lihtsalt random, vaid seda nuppuselt, mis viskab see kõik nüüd suvaliselt ära. Dwarf, gnoom. Issand kui õudne see gnoom on, oi perse. Pärast teegi, et see on nii kole. Ma valisin selle, sest see oli kõige paremine arust. Ja mina tegin selle pärast lihtsalt, et see on kõige oledam. Ma teen häälflingi endale siis. Aga mis mul tegemata on, et ta ei lase mul kreitida? Nimi pole ka. Nimi on puudu. Sa nagu näed, et mu ekraani. Kas ma jagan? Näen. Munk, kleerik, rõug, wizard, enchanter. Teen meelega Dire Lord, siis ma ei tea, mis see tähendab. Ma tahan näha, mis asi see on. Või nõue, nõues on valge. Mis moodi ta võitleb nüüd? Sa oled juba teada saa, mis moodi ta võitleb testi näha. Ei, mis ma proovin seda mängu normaalsemaks saada, ta on suht aeglaja minu jaoks. Ta oli kiiruki täiega jõudsutab. Nii. Kui inimesi? Mis üldse liiga peal, viis inimest on, kuus inimest. Aga miks ma kreitsin? Sa käed kuus inimest. Kaks kuus. Kus see settingud seal on? Kus need settingud lahti on? Vist on. Create. Oh! Oda anti mulle kätte. Level 1 šamaan. Poolpidune. Enter world. Traveling. Please wait a moment longer. Võtetas mulle mäng. Searching for treasure. Krassi ära, et see läheb paremus. Oh, mängus. Nii. Ultra performance. Näed. Ma arvan, et mulle siis annavad. Normaali peale. Tasaari. Normaali peale, palju parem ei liikunud. Aja äkki. Fated. Akolakorg. See ei lähegi paremaks, see ongi sisse kirjutatud, see jõudsutamine. See on kõik jõudsutav. Sisse kirjutatud. Ma olen miski rohelises alas, kus te olete? Ma olen ka rohelises alas. Šamaan. Mis nimi sul on? Ma olen seal jõnksus. Jõnksus? Mina veksin kuugi tule juurde. Kõmas võitled? Lööb. Ma isegi tea, et see keerata saad. Ma ei maa. Asi mul käes huvitav, siis on. Mul on oda, nii lähen vette. Oi, kui jõnksutab. Ma jooksen vee peal. Kus saad? Mul on mingi kirves käes vist. Kõigil on kirves käes. Minul on oda. Mis kuradi nimisel on vist? Poolpidune. Tule see ukse ette. Ukse ette? Mis ukse ette? See oli, tulid uksest, tulid välja tulda. Ma läägib või ma ei saa aru, see on minu. Ma hakkasin mõõda seina ronima. Ta lihtsalt läägibki, sa teedki nagu... See mäng on väga ebasujuv, et sa hüppad õhku, siis vahepeal ei tõhus seisma. Ma jäi, hakkasin mõõda seina üles ronima. Lihtsalt. Läks. Mingi vaim tuli sisse. Teema. Hakkasin mõõda seina ronima. Ma hakkasin ka mõõda seina ronima. Nii, ma olen... Mingid ust siin ei ole. Ma lihtsalt tekkisin rohelisse alasse. Ma tulin siia algusse tagasi. Mina tekkisin mingil tule juurde siia kuskile lihtsalt. Ja siin on üks tuli. Mina tekkisin maja sisse. Mina tekkisin ka maja seest mingisuguses tule juurde lihtsalt. Ma vaatan, kus meil on need settingud. Aga seal üleval. Mingi jackrabid läheb maha või? Päriselt tapad ära. Mis võitluseks? You have died! Kuidas? Performance. Normal. Kas nokkad päkk? Ta kuidas ma juba surma sain? You are dead. Release your soul. Mul oli sama asi. Mingi kuradi jänes tappis ära, ma saad aru. Tapeti ka ära, aga ma ei saanud aru. Ma ei saa aru, kuidas sulle lüüa saab. Kuidas ma lüüa saan? Juba jookseb kokku mängu nii. Juba jookseb. Okei. Unit playback engine is not responding. Food. Näe, siin saab foodi süüa. Mul nagu on relv ju käes. Mis sa pidid võitlema välja nüüd? Ma olin kiid.
kuidas ma seda relva saan kasutada? Vaata, selles on, kas mul ei ole teda siis käes või oskab. Mul tundub, et minul on relv käes kuidagi tundub. Aga kuidas kasutad teda? Mul on oota, käes. Oota, ma ei ole jõudnud. Vajutad lihtsalt iire noolt, sul ei ole ühtegi spelli peal. Vajutad ühe korra iire noolt ja seda mingi iga mingi 5 või 6 sekundiga lööb lihtsalt. Ma vajutasin. Aga sul ei ole mõte, et võitlema hakata praegu, sest sul ei ole ühtegi lisaspelli. Ei, aga saan aru, kui ma praegu korra ütlen, et proovin siis lüüa, aga ta ei löö ju. Lööb küll, vajuta lihtsalt seda vasakut nuppu. Lihtsalt. Ma ju vajutasin. Iire klikiga lihtsalt. Jaa, iire klikiga vajutasingi. No minul hakkas tapma, aga ta mingi 6 sekundit on aega, siis ta jälle mõtleb ja jälle mõtleb ja jälle mõtleb. Ma läksin siit välja ja siis tuli keegi ja sain kohe surma. Ühesõnaga, ma olen kuskil vee ääres, kus vee keskel on mingisugune ehitis. Ma ei osta siis majast välja tulla või? Ma ei saa välja tulla, siis ma saan kohe surma. Mis nimega sina Destiny'd oled? Jälle keegi hakkas nüüd ünd, näed. Ma olen sellise nimega, et ma nimi on Destiny. Aha. Huvitav, kas me oleme kõik ühes alas või ei ole? Võt, selles on küsimus. Kaadan, et ei ole vist. Siin pole mäppigi vist. Mäpp ei tööta vist. Oi, kuidas jõngsutas. Oi, kuidas jõngsutas. Hästi, hästi hullus ja jõngsutab nagu täiega. Julle. Vaatis, keerad graafika maha täitsa või keera vaati ole. Oota, ma lähen. Ma lähen proovin kuhugi eemale minna, kus teisi mängijaid vähem on, vaatan, kas läheb paremaks. Siis siit välja tulla, sest et siin tapetakse kohe ära nagu... Oi, on mingi jänkupoiss. Või see ämblikupoiss. Ma olen mingi suurte kaljude vahel. Field snake on siin või? Mis asja? Minu pea koha peal tekis see sükka sinu ka field... Ah, siin on field snake. Field snake. Nii. Vaata, mida Fred näitab. Sa oled seal. No ma olen kindlasti hoopis share your screen. Ma sharein oma screeni ka. Ja mul on field snake. Tahaks lüüa seda field snake'i. Lõin. 4. Oi. Field snake on tugevam kui mina. See on juba võtet ühe kaksega võidata praegu, sest see on ühtegi lisas spelli praegu. See on sama lüügis. Mitte ühegi tee. See tappa ära. No aga siin tuleb mingisugune ründama kohe, no ei 9. Saagi ju. No aita paako mind, ei see jookseb mööda. Ei, nüüd on näed, evade ka veel. Ja kohe oled surnud. Päris huvitav mäng. Pool... Ma ei saa midagi. Ma ei saa sellest praegu aru või sellest. Oota, proovime uuesti. Ja aga ma ei saa välja tulla, sest siin on mingi 2 üli tugevat mingit asja, kes ühe löögiga löövad mu maa. Jookse mööda. Sa ei hakkama, kui sa välja lähed, sa ei hakkama kvaartega võitlema. Ei, ma ei taha midagi. Ma ei taha võidelda, ma olen mööda minna, aga nad tulevad löövad mul lihtsalt maha. X on maha istumine, kes veel ei tea. Ma ei saa aru, kuidas ma siit nii välja saan, et nad tule ründama. Tälle juba jookseb mulle järgi. No. Ei saa, ei saan välja. Ei saa välja siit. Nii, vaatame. Istun maha. Nii, jumal elu on täis. Resting. Võt on selle, mis see on. King Search, Ray White. Hav. Mis see on? Strike. Skiver. Ja ta ütleb, mul on spell olemas. Spelli raamatu tegin lahti. Esimene skill. Kus see? Skewer. Üleval. Kus? Üleval see, kui sa üleval vasakus nurgas on sul siuke asi nagu... Vot see. Vajuta sinna. Näe, spell. Nii. Venita alla see sinna endale. See spell sul sinna. Või vajuta selle peal või mis iganes tuli. Parem nupp, vasak nupp, ma ei mäleta. Oh. Nii, siis on sul, mis mul veel on? Scroll of Mantle of Mist. Use Scroll of Mantle of Mist your codex. Aga rohkem asja ei ole. Siis on kon... Seda ei saa panna. Velvet. Nüüd ma olen... Nii ma olen proovin uuesti ussi tappa. Ei saa aru, kuidas sa seda panid kuhugi mulle. Vaata Fredi ekraani, siis näed. No siin on kindlasti mingi nupp sellel skillil. Ma võtun ette. Ma kordan, et minu arvuti on selleks liiga lahja. See ei ole sinu arvuti viga. See ei ole sinu arvuti viga. Meil on kõigil kiilub. Kõigil ta lägib. Nagu ja, aga kas sul on ka vilets arvuti, sest mul on... Ei meil. Ei, mul ei ole vilets arvuti. Nõrk B täht on skillid. Nõrk B täht on skillid, siis lähed sinna peale.
see tuli ilma ka lahti, aga kuidas ma saan, sest mul ei ole nagu midagi lahti siit või on või? Mis asi mul lahti on? Vaata see skill, mis sul olemas on, see on värviline. See peab töötama odama otsa arvutitel ka, siin ei ole nii palju graafikat. Aga kuidas sa seda tõstad kuhugi, ma küll ei... Nii, vaatame, kas mul tekib see skill, kui ma lähen. Mina ei saa küll tõstada. Huvitav, et ta ei pane seda. Miks ta ei löö seda skilli siis? Ta ei lase seda küll kasutada, mina küll ei saa. Ja sa kasutasid? Aga nüüd hakkas kasutama. Mis sa tegid, et ta kasutama hakkab siis? Aga mingid asjad ära tegema, mingid löögid ära tegema, siis töö. You are dead! Ei oska mina seda küll panna. Liiki kaks korda vasakule või paremale, see värvilist, see skill peab värviliseks. Ühe esipa osaku graafiga või tagumise graafiga, te kaks topelt klõpsusele peal, mis on see värvilist värvisuse, mitte halli peal. Saan sellest ju kõigest aru, ega... Või proovi venitada, või mina kõik mina kõik. Nüüd lõpuks pani, on nüüd 10 korda pidin seda peksma enne kui ta... Ühe korra või teise korra. Aga see ei aita, sest siin on nii tugevad vennad, et siit välja saada sellest majast. Minul ei ole majast välja, mille on mingit probleem. Mul küll on. Ma pole veel majagi näinud. Siia tekkisid. Oi, pljääd. Jälle, no. Vaat see on ikka huvitav. See on ikka huvitav küll, oi, siin on, mis... On põneva. Forest Forager on siin ju mingi koll. Vaata, mis see teeb. Löön teda, 4. Jänes lõi mu maha, kui see Forest Forageriga meil võitleda. Oh, lõi ühe korra vist seda. Come on, löö veel. Ah, sain surma. Oh, ämblik. Nämul on ämbliksid. Üks mees juba võitleb sellega. Väga hea, võitle. Sa arvan, siin on nii palju inimesi, kus mina olen, ma arvan, nad ei saa üksi siit välja, siit kõik saad surmasi. Siit ei saa välja lihtsalt. Mine tee endale mingi muu karakter, äkki sa siis saad parema koha peale või midagi. Laksu sen sisse, you are dead. Ma saan ka ühe laksu ja ongi jälle. Peame õppima, kuidas me saame niimoodi. Me peaksime kõik kolmekesi kokku saama neljakesi ja siis tapame kõik kambakesi ühte kolli. Siis me ei saa surma. Aga see, ütle mulle, kas see Kristjan on mingi mõistlik metoodika või? No, ma näitan sulle, ma tahan näidata sulle, ütle, kuidas siit peaks välja saama. No ütle mulle nagu päriselt, sulle mäng algab. See ongi närvijäämise mäng. Load distance, tõmbame selle madalamaks, vaatame, kas siit läheb liikumine paremaks. Ma ei tea, mida ma nüüd seeri nüüd see. Kõik maha tõmmatus, see juhtu midagi, see ei ole sellest, see on muus, see ei ole sellest. Ma arvan, et see on mingi, vaatakse, kui või näed seda, palju see ping on. Ei tea, kus ma näen seda. Mul on ka, arvan, pigem on see kuski pingi. Saata, kui palju siin inimesi on, onju. Kuidas see kolm inimest, või neli inimest, see ei ole inimest, kinni see mängumootor on pekki. Ei, mida seda, vaid ma ütlen, et vaata, kui palju mul siin inimesi on, mitte keegi ei saa siit välja. No vaatame, hakkame, vaatad, Kristjan või? No vaatan, jah. No näe, ma hakkan siit välja minema, nüüd tahaks välja minna, onju. Siin on uks seal. Siis tuleb see mingisugune lor, kõik. Ja juba mingi 5 korda vähemalt. Uks on seal, vaata. Ei saa välja siit. Ma näe, teine vend jooksis mööda, sa pead jooksma äärest. Ma ei võitle, ma ei löö teda, ma üritan tast mööda minna, aga ta lööb mind, ma ei löö teda. Kuidas sa vaatad, et ma teda löön? Mine äärest, sa läksid tema kõrvalt, mine täiesti seina äärest, nii vasakult äärest, et ta ei tuleks sinu juurde. Ja las keegi teine. Järgmine, siin oli teine. Mida sa teed siis, et nad siin tründavad niimoodi, see ei ole võimalik. Midagi ei tee. Ei tea, ei saa aru mina ka. Aga ma ei tee mitte midagi. Nii, oota, ma panin nüüd vähemaks resolutsiooni, vaatame, kas see aitab või. No jälle, no näed. Ma ei saa siit välja, ma ei või löönd teda. Aga tee mingi muu karakter või kuski, no ma ei tea, miks ta sind just lööb, no ma ei kujuta ette. Mängi nii täpselt sama välju seda mängu. Ma tunnen, et tuulik on samas kohas, kus mina olen. Ja ma ei saa, miks minna, et ei ründa. Ole seal paigal. Tule siis.
Miks mu skill ei lähe aktiivseks? Natukene tapa nüüd see konn ära, no. Ei veidu. Ma näen, tapsid selle teise ka ära, kes praegu läks. See Kalegi, nad tapsid selle ka ära. Poole. Vaatame, järgmine läheb. Mis su nimi on? Seisan seal. Näed, ma olen siin, jah. Näed, jah. No. Käin siis tõelas tagasi, mitte midagi ei juhtud. No, siis on ju tore. Võibolla tähes... Mina... Tule alla tuppa, räägi nende inimestega juttu siin, kes siin alla on, NPC'd, ei ole? Siin need NPC'd on. Kes on teistsugused? Need on mängijad, siin ei ole NPC'd ju. Aga mina läksin siit üles, mina hakkasin kohe läksin selle juurde, minu ei ole midagi näe. Master Tsavi. Äkki ma temaga rääkima, jah. No, ma võin selle juurde minna, master, selle juurde rääkida. Aga näe, mind ta lündab, järelikult ta ei meeldi. Aga jääb rohkitu seitu ju. Ta ei meeldi minu klass või midagi, ma pakun. No. Ma olen ka sama klass, mis sina. Aga... No. No, sa oled surma. Oota, ära sure, ma saan sulle rääkida, ellu ei saa. Krista, mis sa arvad, kas juhke mängu algus meeldib igivestele või? Väga. See on nende lemmik. Tee endale mingi muu karakter, ära tee seda karakterit, kustuta ära, tee täpselt sama karakter uuesti, äkki sa tegid midagi valesti ja sellepärast nad ründavad siin, äkki sa tegid midagi valesti, kustuta ära see karakter. Ja, ma sain valesti siis teha. No ma ei tea. Ma arvan, et Tuuliki läks tule vastu. Pani ennast põlema, siis läks selle NPC-le liiga lähedale, pani selle NPC-le tuld ja NPC arvas, et ta ründas seda NPC-d ja nüüd iga kord, kui on juulike mööda läheb panet, tuli dinaar. Aga see ei saa olla, et ta iga kord uuesti paneb. Miks? Aga ma ei meeldis su meelde. Vaatas, et see on see kuradi mimm raisk. Mitte uue karakteri teed raisk, paned nimeks ikka mimm ikka võtab su maha. Jah. Lõõrne piliti scroll. Kas ma nüüd õppisin? Mina võisin oma scrollid, et see maha. Aga miks scrollid on või? Kus kohas scrollid on? Ei, no mina ei tea. Inventoris, aga nüüd enam ei ole. Nüüd on mul inventoris ainult suur hunnik raha. Mantle of Mist. Mis suur hunnik raha? Mul on küll mingid suurt hunnikud. Learn ability scroll. Aha. Mina õppisin. Mis see Mantle of Mist teeb? Ei näe, siin on nii väike. Näe, L5. Vaata, panen selle toit sisse. Annab sulle puffi. Ma panin 27 minutit. Okei, ma võtan järgmise. Ma võtan selle kuradi tuvi maha siin, mis siin kuradi ühe hitiga maha lõi enne. Vaatame kohe. Show my nameplate. Nii. Ma panin graafika madalamaks, aga see ei... Ma arvan, et asja... Ei muuda mitte midagi. See ei muuda mitte midagi. See ei ole graafikaga seotud. Ma räägin, see on mingi... Performance. Fast. See ei loa mitte midagi. Ma võtsin ka, ma panin selle low peal. Kõige alt on vaata see nupp. Full screen. Äkki jääb full screen ära võtma. See ei ole, Kristjan, see on interneti ühendus. Seek to the north while I might be found. No lähme northina. Näe, siin on nupud, forward, back, jump, space, numblock on auto, run, action, 1, 2, 3, 4, 5, utility, shift, 1, general, 1, toggle, rest, 1, backquote, auto, attack, backquote, mis asja? Toggle, selector, siit, i, jot, codex, reply, r, target, self, f1, target, self, offensively, shift, f1. Sprint left siit. Ma lapsin jänese ära. Jänese või jänese? Mõlemad vist. Weaponi välja võtmine on Z. Ennem ta ei löögi, kui sa Z-i ei vajuta või? Mis asja? Mul ei ole ju relva enam käes. Ma ei tea, sul oli automaatselt käes. Ma isegi ei saa aru, kuidas siit mängust nüüd välja saab. Näe, ongi, Z-iga paneb Vepo nii. Ma olin toidu puffi sisse ja vend tapab kämbliku tappis ära praegu. Täiesti pekkis.
ma olen proovinud. Sa ei saagi välja, sa lähed nüüd elu saaks siin lõksu, et sa ei saaks siit pääseda. Just. Pead ülejäänud oma elu seda mängu mängima. See oli see nüüd. Aga sa kursi liini panna, aga ma mõtlen, kuidas ma nagu... Sama, kuidas ma välja saan siis praegu? No sul on ülevalt valik vaja vajutada. Milline valik? Ma ei tea, milline valik. Kahe milline. Ole sellist valikut ju. No pane mäng lihtsalt kinni ja... Aga kuidas ma ta lihtsalt kinni panen siis? Alt F4. Alamus tegi damage'it ämbliku, mine pekki. No ikka niimoodi nii on ämblikud juba, et vähe. Kus kohas siin on nagu quit või... Vajuta Alt F4, vaata, kas läheb kinni. Escape või... Võta ülevalt sealt vasakust nurgast on see kuradi ketas võtta lahti ja siis võtta setting, siis saad panna sealt maailma kui. Tõmbad juhtme välja, ongi korras. Makroseid saab panna siin, mida siin veel teada? Näeb siin uue skilli! Shankwise Shield! That isn't your loot, ütleb mulle. Fuck you. Noh, naerge või järge naerge, aga siin ei ole kui sellist kohta, et ma ei tea, escape või ei aita ja... Alt F4, ma ütlesin sulle, mitu korda ma ütlesin sulle Alt F4. Ja, aga see ei saa olla ju ruugipinna ju. See mäng on kuidas te nüüd aru ei saa? Te sõidate autoga, mida tuleb, mis tuleb 10 aasta pärast turule. Seda ei peagi olema teile kõik asju. Mis sa tavaleid? Sa näeb mu skriini või? Oota, ma tapan konna kõigepealt. Mingi persevest tuli ka aitas. Ronid. Ronid, mööda seida nagu vana liblikas. See on äge. Äge. Ma üles välja ei ronid selle pärast. Oh, kuks alla. Me oleme kõik kuskil eraldi mingi maailma peal. Võibolla seal sõltub siis ka, mis klassid ja mis teha. Ma olen sama klassuulik, mis sina. Oled või? Jaa, ma ei ütlesin üle. Nii, seal on üks lind. Proovime seda lindu nüüd. Oh, surma sain. Siin all olid päris tugevad venad. Oh! Lõpuks kasutab abilitit või? Issand, kui tore. Kas ma tõesti tapsin ühe esimest korda ära kedagi? Ah, istud maha, siis istudest ära kogub selle elut täis. A jackrabbit. Ma tahaks nüüd teda võidelda. Teis asja pole mul veel olnud, et isegi majast välja ei saa juba tapetakse siin ära. Jaa. Ei tea, mis juhtus. See tundub põnev mäng kohe, kui niimoodi juhtub. Näe, aga forager ei tule mulle kallale, kui ma jänest tapan, mis on tore. Sain jänese maha üli napilt. Ma võtsin see vändik maha siin üleval. Sain jänese puudi endal. Jee, esimene loot! Nii, general, rabbit food. Consumis. Next levelini on nii palju aega või? Mastery. Üle väikselt, ma tahaks suuremalt need ikoone näha. Kõik on jaotud kõik ribukiri. Ja ma vaatan, kas ma saan suuremaks panna kuskilt. Clips common. Nii ma teksin kuugi välja. Tekin tõndaks siis selline. Input.
Mouse invert, mouse toggle UI. Other. Kaardidel kokku pandud. Maapild on sirka tehtud, kaardid on koos. Spider tuli mind ammustama või? Mine pekki, Spider. Roheline või? Jaa, ma ei ole üldse... Ai, ma sain surma. Selle on tapsin ära. Tuli selja tagant, ma üldse ei võidelt tema, aga vaatasin settinguid. No ei saa, ma olen mingi bandiidid siin ees. Ah, ei ole ka. Sõrme tiivel on. Tuleb, ma arvan, tuleb teil 1000 jänest tappa, siis saab järgmisel ühel. Tuleb vähemalt see õnn jäi ära, et me peame ajast välja tulema kuskil. Noh, ma läksin gruppi kellegi koos. Grupikas? Muidugi jah, selles mõttes, et olgu see mäng, mis alfas tahab, aga kui praegi viis mängijat on mängu, seda ei suuda siis ka mängu liigutada, see on küll ka äri. Ei, see ei ole sellest kristel, tal ei ole selleriga piisavalt ühendus. Ta kellel ei ole, meil ei ole või? Ei, ei. Server, arvuti server on mingi kuradi kodu arvut on kellegi, see kuskil, see on korralik server. See on interneti ühendus tagant, see on täiesti. Võib olla küll, jah, nähtavasti. Noh, see... ma olen osa suuremast gruppist, ma olen neljaksi gruppis. See on risk. Kuidas sa mingi gruppi sai? Mina või? Hakkasin mingi venda tapma ja siis tulid vennad juurde, et paid ma gruppi, invites gruppi näed. See ei see juhtiga asja korjata ei ole või? On küll. Seal müüakse, sa võid sees osta, seal maksab mingi natuke raha, maksab see kuradi. See... Kivikümes, jah. Kuule, mul pole ühtegi penni punast krotsi ka hinged, aga mille sa ostad need sealt seest? Aga mõtlen, et... Mul on juba kaks punast krotsi, Kristel. Mul on nagu null. Null ei saa, või? Mul on kaks punast krotsi. Null ei saa midagi. Ma pärast annan tagasiside, et esimene tagasiside on see, et kui te üks kõik, mis staadiumis mäng on, kui te ei suuda 24 tunniks mõnda $100 panna, et rentida korraliku serverit, ärge tehke arvuti mängu. Ei ole mõtet teha. Ei ole mõtet teha. Miks te teete? Te ei suuda isegi serverit rentida 10 inimesele stiilis. No. Mis mängu te teete, poisid? Isegi minul on see raha olemas. Ma lähen ka Sony kas või tellin endale serveri. See ei ole ju nii 24 tundi. Ma ei teli ju kuuks ajaks. Ju. Millest me räägime? No? See on ikka häbi ots küll neil. Ime ka, et MMOR, aga mõnes mõttes mul on hea meel, me saame jälle paremaks sellepärast, et enamus mängud kaotavad oma playerbase'i ära juba enne, kui mäng üldse välja tuleb, sest nad lihtsalt sülitavad oma klientidele näkku tulevastele. See on lihtsalt tegemata töö, see on laiskus, see on lihtsalt sit firma juhtimine. Ma olen sest lahti kõik need inimesed, kes seda kõrredi niimoodi teevad, kui siukest asja meie mänguga peaks juhtuma. Tehakse teste enne, mitu kuud järjest, kui sa teed kõradi pre-alfat, et kõik sujuks kõradi mitme tuhande inimesega. Ja võidad, ma proovisidki, et neil kodus sujus see sellepärast, et see on mingi asja. Ei saa aru. Redeli sa? Redeli või? Redeli. Oh, ämblik. Jääme siis, kui saaks nüüd... Ka ühe leveli kunagi üles. Ma olen nii põdur, et ma ei saa jänestki tapetud. Ma ei näe, kus on mitte ühtegi moobi ka nüüd siin. Ma ka ei näe, siin on mingi tühjus. Ja ühtegi asja ei ole korjata ka. Ühtegi moobi ei ole ja ühtegi asja korjata ei ole. Nagu ma pole veel mitte midagi leidnud. Nagu. Ei ole ka. Et, ma ei tea. Issand, kui me oleme ikka sellest mängust juba oma mõtetega nii palju ees, et joppembu. Vaesakesed. Kus te läksite? No, ma lihtsalt jooksen mööda maailma. Äkki ma näen midagigi, mida siin teha mängus on, aga ma ei näe mitte midagi. See ei olegi midagi. Sul ainuke tegemus, mis sul teha on, siin on käia ringi ja moob tappa. Aga see moob ei ole ju. Pole ju moob.
No vaata, minu skriini, mul tuli skriin, mooga, jänesed, põdrad, kitse. Mina ei tea, mul tuli esimene kits nüüd kõrdi üle 10 aasta. Oi, mingi suur moob on seal. Kits, tavai, proovime kitse tappa. Kits jooksis minema. Kuidas sa nüüd ära jooks? Ma jooks minema seda rebasest. Mul ei ole ühtegi. Ai, sai surma raisk. Oot, kas ta, you are dead, release your soul. Kas sa saab nii huvitav välja pärast? Kahtlane, et sellises mängufaasis küll kedagi ellu äratab veel. Aga tükk võib saada, et jääb kõrta. This isn't your loot. No come on. Jälle ma ei saanud mitte midagi. You are slain a young fox. Näed, ja vend äratab mind ellu praegu. Mul on... Näi, äratasid ellu mu. Äratasid mu ellu. Issand, kui tore. Saru, ma tapsin moobi, kas ma nii vähe sain ekspi, kui ma üldse ei saanud, ma ei saa aru praegu. Ma teen rebase saba endale. Mine peale saab see rebase saba endale. Kuule, endale jookse ära. Ma kasutsin kogemata mingisugust teleporti. Aha. Kogemata. No vaata, kas mängus teha. Nii, Kristel, siin on järgmine ülesanne. On leida teleporter. Kus sul need ülesanded on, ma ei saa aru. Ma mõtlesin, et äkki siin on mõni moob. Seal ei ole mitte ühtegi moobi, ma ei tea. Ühtegi asja ka korjata ei saa, ühtegi puud ei saa võtta, ühtegi põõsast ei saa võtta. Pead võtma kõigepealt tööriistad, et puud võtta. Ei ole, see on osa saab teest. Aga põõsast peab ikka käega võtta saama ju. Miks peab? Miks peab? Miks põõsast? Puud okei ei saa, aga põõsast saab ikka võtta. Ja nüüd see on näha, et see mäng on tehtud inimeste poolt, kellel ei ole absoluutselt mõttevõimet. Isegi pre-alfas selles mõttes, et noh. Mäng peab siin tõpetama. Põõsed ei saa ka maast võtta või? Ikka peab saama. Mille jaoks sa pead põõsed saama võtta? Selleks, et sa saad põõsed võtta, sa võid ostma endale siklisid. Mine sinna samasse oma selle sikliga. Näe, vaat, ma olin meil selja maast Spider-Man. Mul on raha 0-0, siis mul ei ole praegu osta võimalik siklid. Ja midagi peab ju... Jaa, nii kaua sul raha pole, nii kaua teed tapad moobe, no. Aga kui ei ole ühtegi moobi. Aga on, raudselt on, käi jooksad kringi. Kuule, ma arvan seda, et minu praegune arvamus on see, et see kuradi, see teine mäng, mida mängisime, mis see oli see? Embers Drift tuleb 17 korda edukam kui see kunagi, sest noh, selle mängu algus on ikka nagu täiesti perses. See on nagu nii perses mäng, kui üldse saab olla. Ootu, kaua, sina oled see, kes kiitsid see mängu kusagi. No see, kuidas ma olen vaadanud, mis moodi nad mängivad ja seal küll mingid sellist jõngsutamiseid asju ei olnud ja see, mida nad nagu tahavad teha, see on jah, öö ja päeva vahe. No see, okei, saab mööda seina üles ronida, see on tore. Tore, mis see, ronin mööda seina üles ronin poole seina peal üles ja siis Samile saab otsa kukkud arvad, sul. Ära ronin nii kõrgele. On see toredat siis on? No ma sain seinast üles ronida. Ma ei ole veel näinud ammu ühtegi MMORPG-t, kus ma saaks seinast üles ronida. Tavaliselt ei saa. Valmine ei saa seinast üles ronida. Aga noh, ma seda mõtlen, selles mõttes ma mõtlen, et neil ei tohiks olla ühtegi nagu vabandust, kui sa oled teinud mängu 11 aastat. 11 aastat sa mängu tehtud või? Jah. Siis... Nagu päriselt räägime. Nagu päriselt. Et siis ma ei saa aru, kuidas... Et mida nad on, mul tekib küsimus, mida siin on tehtud? Näed, Kristjan, tapsin pealt, aidele ära näed, jah. Täitsa persest, sa oled nii tugev. ära räägi, Kristjan, mul on natuke veel, siis ma saan... Kuidas sa nii palju ekspi said üldse, ma pole saanud ühte junnigi täis sealt veel. No võt, ma räägi, pane ta toid sisse ja hakka tappa neid, kõigepealt tappa väiksemid asju, jäneseid ja neid spidereid. Kitsas, tappa väiksemid asju. Vaid, moobi peale näed, see forest korage. Näe, ma võtan selle maha praegu. Tahan näha, ma võtan maha selle. Vaata nüüd. Ma see mingi krau, tapan krauud. Sildi tõmman peale enda kõige. Siis panen. Aha, tõlust tapab kõige ära. Jälle sain surma. Nüüd keegi teine tuleb ja tapab selle ära. Ei, aga sina jää sinna samasse vaiva juurde. Kui tema selle ära tapab, siis sina saad selle võidu endas. Kui sina esimesel võitled, siis sina saad endas.
Oh, näe, ärkas, äratsid mind üles. Thank you. Nägid, nägid! Tapsin varastel ära, take call. Oh, no nii, sain leveliga, ei saanud veel leve. Aa, nüüd mul tuli juurde natuke. Oota, ma sain endale Gloffi. Hei, Gloffi sain endale. Mütsi sain endale. Huumor, see on huumor. Mis siis see nüüd on siis? Recently revived. You were recently revived and are 2 weeks to sustain another near fatal blow. Selge. 4 minutit. Small idle venom. No Destinit, kuidas sul läheb? No ma ei tea, et ma sain ühe jänese tapetud, siis ma jooksin ringi, ma nägin lossi kauguses ja ma proovisin lossi juurde saada, aga siis ma sain surma ja nüüd ma olen aluskohast tagasi. Et progressi väga palju ei ole minu poolt. Minu poolt pole, ma... Kohe, minul on progressi nii palju, et ma ütlen ausalt, et mul on kohe leve 2, kohe olen leve 2, sest ma olen kõik maha. Kas sa oled, sa oled päris osa, sa oled nagu mingi pro gamer siin. Ja. Ma arvan ka seda, et ma... Väiksena olen ikka seda Lode Runnerit mänginud nii, et vähe ei ole. Siin on ikka tobedad näpud ja ajuti number 1, 1, 1, 1, 1, 1 kogu see aegel. Ma arvan ka, et ma teen, ütleme, 2 levelit proovin ära teha ja siis vaatan, kas mäng läheb huvitavamaks või ei lähe. No, see siis ees. No jälle seal üks see crew on siin. No aga ma ei saa ju sust jagu ju crew. See siis treidida saan näed. Mingi pinapikiga saab treidida isegi kui vaja. Kus see, siin on pandud niimoodi, et sa ei saa kaljust alla hüpata? Yeah, fine, nothing. Ja teistes kaljudes saab, et mõnes kohas on see collision olemas ja teises kohas jälle ei ole. Ja see koht, kus ma praegu vaatan, see küll ei tase kalju äärde minna üldse. No sul on nähtamatu see, mis saab tõest, et see on niimoodi pandud. Ma arvan, et see võibolla ongi niimoodi, et see nüüd õpime on ja see kord ja siis nädal aja pärast, siis me ei võtla, me teame täpselt, kuidas sama mäng algab. Ja ma saan ise ka retriivin ka venda üles praegu. Vend ujub siin maast praegu. Ujub? Ma retriivin ta üles, näed. Tänne jumal. Ujub ma ringi või? Ma olen level, ma sain leveli, mul on level, mingi teine level on, aga ma ei näita kuidagi midagi. Kui minu vast ma saan siit alla hüpata siit kivist, küll kui ma tahan praegu, ma ei julge minna. Näed, aga kus ma näen oma levelit, kus ma saan näha? See on muidugi äge, et kui te vaatate minu streami, siis ma näen ülevalt väikselt neid all need kaklemas seal, see on äge, see mulle meeldib, et ma saan nagu, saan näha, mis all toimub, ta näitab. Aga kus ma näen oma skille sain näha, ma mõtlen, kus ma näen oma levelit, karakterit. I täht on karakter, siis sa näed overview. Sul on leveli. Ma sain nagu leveli, aga ma ei saanud aru, mis ma siit juurde olen saanud. Nõrk B on sinu need skillid. Ei, no see on, need skillid. Aga ma sain leveli juurde, mida ma siis juurde saan, kui ma leveli juurde saan. Mul on leveli, näed, leveli on, ma sain ühe leveli teist. Palju sul HP on, Krister? Oota. Ossa raist, vaata, mis seal toimub, kuhu venad jooksevad. Jääb ikka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 26 on HP. 26 on HP või? Minul on 48. Mine pekki. Julmad venad olete raisk. Ma ei tea raisk. Mul on 2 junni olen saanud järgmisest levelist. Mina olen tapnud ära praegu ühe ämbliku. Jee. Friigi. Kui mul midagi õnnestus, ma vaatan lihtsalt mängu visuaalselt poolt, et aru saada, et mis nad siin üldse teinud on. Jaa, ma vaatan ka. Näe, spear on 6-5, ma ei saa sellest aru. Aga siin on ka ikka see, et Kristian, kuule ma nagu vaatan, et kõik istuvad kogu aeg.
mina samamoodi tapsin ühe selle ämbliku ära, siis pidi istuma, sest et pool elu siis vähemalt on läinud ja ma jaa, aga sa vaata kuidas siin istumine on tehtud. Selles mõttes see istumine siin on istumine, istud maha 5 sekundit, sa oled täis. Sest eesmärk, kui sa istud maha 30 päeva, istusid maha, siis hakkasid järgmist tapma. Et see nagu... Okei, selles mõttes küll jah, seal oli jah, aeglane. Seal oli nagu eriti aeglane, siin sa vähemalt istud maha. No ma panen, utreerin nii suureks, et inimesed saaks aru, et see on idiootsus. No. Mängu algus näe, peab olema... Spider Eggi sai juba, näed, jah, Spider Eggi. Kurraad, see on... Ma näen, mis level ma olen. Trent on mul 7, stamina on 8, konstitutsioon on 7. Seal on mingi unt, sinna ma ei lähe. Unt, ma ei tule sinu juurde. Kes see on? Blackwood, Paul, McCoy, Neil. Kas see on hea või halb? Kas ma saan temaga juttu rääkida? This is where I belong as close to my beloved animals. Ilge boss käib siin ringi. Lind. A crow. Valmistun ette võitluseks. Kõigepealt panen endale magicu peale. Nüüd lähen crow tapma. Ja löön. No löön. Ja juba võtab mul nii palju elu ära vä. Kuidas see on võimalik? Ma ei saa nii. Ja ongi kõik. See on mingisugune maailma kõige tugevam crow. Põmm. Release. Kus ma leian neid jäneseid? Hästi palju jäneseid. See on ikka julm. No, mine kanni. Ma istun korra maha. If you are being killed by your trainers, please re-roll. We are looking at this and re-rolling seems to help. No, minul oli sama. Mis kordi trainers? Mis trainers? Seal alguses on kohe mingid treenerid. Jah, minu mitte tapsid ka need treenerid ära seal. Mul ei ole mitte ühtegi treenerid siin ei olnud. Olid, seal seest, olid. Ma ei tulnud seest. Ma ütlen veel 10 korda. Mingi 2 tüüpi rääkis juttu, kellest üks ütles, et tule tagasi siis, kui sa tugevam oled. Kõik. Jah, Kristjan, aga ma tegin ka uue karakteri teissuguse ja siis ma ei sündin ka sisse. Aga kui ma sündisin algusinna sisse, siis sealt ei saanud välja, et treenerid tapsid su ära. Selle, et ma ütlen, me kuulnud juba sellest. Aga järelikult ei olnud mina ainukene, keda siuke probleem oli. Shaman scroll. See on niimoodi lihtsalt, sinna vaata, siin ei ole, siukest asja ei ole, et sa ei saa. Selles mõttes, siin on nagu teistmoodi tehtud see, nii-öelda see kuu on nagu teistmoodi tehtud, et sa lihtsalt, et teatud arv inimesi lastakse uksest välja. Ja osalised inimesed lihtsalt killitakse selle alguses ära, et ei pääde välja. Just! New World Order on juba ukse ees valmis. Kõik tapetakse ära, keda vaja ei ole. Nõrgemad tapetakse ära kohe. Õige ka. Already known. Seda spelli ma tean. Scribe Shackle on muutu kodekst. Decrease on enemy agility või 3. Mis see agility mida on? Antke mulle mingi flame strike või millega ma saaks kurat tappa. Granaadi heitja. No selles mõttes on suur viga, et mängu alguses ikkagi esimesed mingisugused kollid peaks suutma olema ära tappa isegi siis, kui sa vajutad ainult ühe korra lööna. Et nagu esimesed... Ja ma kahtlus, et nad vihtsad, kui sa ise tuled, siis sa ei peagi hakkama saama, sa pead teiste uute mängijatega nagu mingi liidu looma siis koos tapata. Et ise ei saagi siis midagi teha vist. Ei, no midagi, algus peab saama ikka midagi ise ka teha. Kristjan, kui võtame oma see spellbook lahti, näiteks on tõesti ainult üks spell või? No, skewer on, näed, löök ja siis on mantle on... of mist. Aa, see saab just scrollida saab seda või? Jaa. Mina ei saa, kui mul ei ole. Shiv, no need on erinevad relvad on ju. Ja see ütleb mul niimoodi, et see skewer ütleb, et 100-200% weapon damage to target scaling with readiness. Teksteeriti 60 strength 20. Kaks spelli, üks on löök ja teine on kaitse. Mul ei ole kaitset.
aga näed, siin ta ütleb, global cooldown 1,5 sekundit, aga miks ma seda saan kasutada siis kuradi monsteri jooksul, iga minuti jooksul korra või ma ei tea, kui aeglasti see on. Võib-olla sa pead oled ise nii aeglane, et sa ei ole valmis. Ei, ei, no siin on sõna selges inglis keeles, global cooldown. Ei, spelli cool... võib olla, spelli cooldown, sinu enda löögi valmiduses cooldown on hoopis mingi muud. Saad sellest aru? Ja edasi seda rohkem tihedamini sa hakkad lööke tegema, siis see on nagu arenud, sa hakkad järjest rohkem lööke tegema. See võib olema kirjaspelli peal, et see on kuidagi seotud ju. Spell on spell. Ei no, mul on spear tehniik. Speari löögi asi, see kuidas mina löön odaga. Sõna selgelt, 3 meetrit on range'i, kost, 1000 on readiness. No, mis see readiness on? Kus ma selle näen? Readiness ongi jah see. See valge, mis siit tuleb. Mida, mis see valge? Ja 1,5 sekundit on kuulda. Lihtne. Mis ta võib olnud algit? Oh! No, see algus saad. Jooksen siin ja kõik istuvad. No, nii, nüüd oli korralik kiil. Korralik kiil. Aha, mõtles välja. No proovime veel, äkki me leiame näe. Taks kangesti leida mõnda kuramuse, väikest jänkut või kedagi. No nii, ma jõudsin tagasi siia alguspunkti, ma aastan, et ma saan kerega müüa midagi. Nii, nii see on mis õpetaja. Mis see inventori oli? Mis see inventori oli? Ah, siin. Siin maas on midagi. Noh, mul oli juba 81 raha. Mine perse miljonär raisk. Näed, ja 89 on vaja selleks, et osta endale basic mining pick. Mine pick. Põhimõtteliselt, kui ma müksin oma selle bag of scrapiga maha, siis ma saaksin, mis see bag of scrap on vaja. Noh, pane nüüd tööle oma see vibu, see kordi oda, löö, miks oda spell ei tööta, no miks oda spell ei tööta, miks ei tööta, miks ei tööta, miks ei tööta, vajutan ühte, kogu aeg vajutan ühte, kiirelt vajutan ühte, ikka ei tööta. Lihtsalt see ei lähegi tööle mul see oda spell või? Jah, ja siin on eraldi veel olemas siuk asi nagu the owl. Kuid to mining, ehk et sul piisa ainult sellest kirkast, vaid seda õppima ära spelli. Sellest ma saan kõigest aru, aga nagu, et kohe mitte midagi ei saa kätte. Võibolla siin ei ole, võibolla see on nii alguses, et siin võibolla ongi ainult mining ja woodcutter, aga ma ei tea seda. Võibolla ei ole woodcutter, et ka võibolla on ainult mining. Kuulge, ma kõnin vee peal, praegu ma olen Jeesus. Jes, tule anna meile ruttu leiba ja kala ja liha ja kõik. Veini. Veini, kurrat õige veini laupäeval. Aga kui ma teid üles teian, siis ma võin teile anda, ma leidsin ühe õuna, et sellest peaks piisama. Kuule, aga mul on siin õuna, aga ta ei korja üles, kuidas sa õuna üles korjasid? Ma ei tea, sa lihtsalt panen lõps mingi 10 kooda, küll ta lõpuks aru saab. Või kui ei saa aru, siis proovi 10 kooda veel. Ma olen juba klõpsutanud, mul on juba iir läks katki. Mis see siire katki? Ma arvan jah, et neil on see neti ühendus nii perses, sellepärast need spellid ja asjad ka, nad see mängi ei saa. Jaa, nad on läägivad, nad ei jõua ära responsides. Et ma arvan, kui sa hakkad, näed jänes. Nii, shift 1, jänes. See siis shift 1 või? Mulle paneb shift 1, paneb shieldi peale mulle. Ma teen 8 damage, kui ma olen jänes. Ma tegin 14, olin jänese maha kohe. Näe, take all. Ma sain jänese, tapsin ära, sain 70 XP. Ja elusid läks, põhimõtteliselt elusid läks. 3 elu läks endal ära. Kraus, see vend lõi rusikaga nii kähku, kui tahad maha. Nii, rabbit meat. Kui ma sõiks müüks selle rabbit meati maha, siis ma saan selle kirka aasta. Noh, tee ära. Ei tee. Seal oli mõõk, oli ka müügis. Ai, bläed.
Nüüd maksis natuke üle ühe. Natukene paeg. Ei, raha on hästi tehtud kõigepealt. Pöörd on seal bronk, silver, kuld ja siis tuleb veel mingid asjad. Platiniumi, mis veel võib tulla, jah? Kaks raha tuleb veel teha. Saaks aru kuidagi sellest mängust, et mis need sasi redines on masteri. Mul pole ühtegi masterit tulnud. Praegu kummagi päägib. On julm. Oh, näh, leidsin oma suga jälle, näed selle. No vops, see tule. Kui kiiresti ma venna maha võtsin näilve. Kuidas see võimalik on? Täiesti pekkis. Minul ei saaks... Nii kiiresti ja vaata palju, kui mu elus ära võttis. Mitte ühtegi, ta ei saa mulle ühti korda pihta. Aga kuidas see võimalik on? Kuidas mina niimoodi üldse lüüa ei saa? Ma tegin päevalt niimoodi, et ma läksin teda lööma. Nii. Tegin esimese löögi ära, siis panin oma shieldi peale. Ja siis tuli automaatselt, tuli kohe mul see alt kirves, siis panin kirvega tegin chop chop ja oli kõik veel kukkus. Aga vaat siin ongi probleem, et ta isegi ei aktiveeri mul seda skewer'i lööki, ta isegi ei pane seda tööle. Ma arvan, see ongi see interneti ühenduse värk, et ta ei saa aru, et ma võitlen loomaga. Mõistad? Mäng ei saa aru, noh. Ta nagu ei jõua selle maani. Oh, näe. Niimoodi lähegib. Kohe tuleb veel parem osa sellest mängust jätta, mis tuleb. Ööd tuleb. Veel parem või? Ei, siis tuleb kolid välja. Mul kahtel, et see parem on. Oi jumalauda. Äkki peaks siia mängu tulema hommikul tagasi, siis kui meie aja kella järgi on mingi 9 hommikul, niimoodi, kui ameeriklasi enam ei ole. Ei, see ei ole, Kristjan, sellest. Siin ei ole, see ei ole võimalik, siin on mingi kuradi jääd. Mina olen, noh, 20 inimest on siin minutas. No, selles mõttes, et... Kui läks jõuks. Mitte emmuga ei näe. Emme ei näe. Et siin on, noh, ma arvan, et asi on ka selles, et liiga palju, et kui on palju inimesi, siis see netiühendus läheb sitemaks või ma ei tea, millest see asi on. Ja siin on ikka rohkem kui 20 inimest. No on 100 inimest, no mis kurat? No see muidugi ei ole mingi number, et... Siin mängus ei ole mitte mingisugust graafikat, aga mitte midagi ei ole siin. Aga kood on ikka olemas, et mõnikood on võimalik lihtsalt selline kood kokku kirjutada, mis nõuab, et sinu arvuti teeks hästi palju asju ja siis lähebki selliseks, hakkab hakkima. Ja keegi kirjutab, this night rocks. Jõudsin kuhugi linna, no siin on mõned tuled, siin näeb vähemalt joosta. No just ma saan aru, aga need vennad on kirjutanud seda nagu, noh, mängu on tehtud. 12 aastat. 11 aastat ja seal, need ei ole mingid amatöörid, need on enne mänge teine. See ongi esimene, teine, kolmas. No nad on vist mingi 7-8 mängu juba kirjutanud oma elusolus. Erinevates stuudiotes. Nad on nagu, et ma saan aru, et kui 5 aastane teeb see mängu või see on 2 kuud koodi alles õppinud, et noh, siis me saame aru. Need on täis profid. Need... Toitsab kohe läbi. Toitsab kohe läbi, nii toitsa läbi. Letter Boots. Hello darkness, my old friend. Mis laul see on? Darkness, my old friend. Just. No see on ikka Kristjan väga kunagi. Ma proovisin hobusega rääkida ja siis ta ütles mulle, et I have nothing more to say to you. Tark kogu. Ma sellest hobuse keelest aru sain, äkki see on minu karakteri spetsialiteet, et ta on hobuse. Sosistaja või midagi. Siin on ikka nii pime, et siin ikka nagu bombi. Põhimõtteliselt ei näe mitte midagi. Ma saan aru, et me peaks mingi latern olema, aga no ei ole latern. Laternat sa ei osta minu arust, aga ma lähen tuled järgi sinna üles tagasi koopasse. Ei, no siis on magama minemise aegi, et pole midagi. Kaua see öö kestab huvitav, ei tea. See võiks kestada aga kui päev, maksa väga rahu. Terve öö kestab. Selles mõttes see võtab nagu päris elust.
kui mängid päeval, siis mängid päevase valgusega, ja kui mängid öösel, siis mängid öösel. Armor Smith. I have nothing say to you. No jah. No, sa oskad inimestega rääkida. Aha. I know you look interested. Every thought you becoming blacksmith. You got that look at you. Oho. Okei, okay, who ordered 30 years of darkness? You're in this, I can show you basic smelting. Kõik kommenteerivad ja hööd nüüd. Ja juba on järgmist mängu viga kõigepealt Lähed Smelteri juurde, räägitakse 300 lehekülge teksti ja siis mida igane. Mida? Smelting plan, quest. Kui suures, sul on lantern belt, on sul tead seda, jah? See on. Kohe vaatame, mis moodi töötab. Näed, ma sain laterna põlema, näed või? Jeh, haidi! Ma sain tule põlema, näete, jah? No. Näete, kui valge mul on või? Ei ole sul valge. On küll! No kuidas sa seda põlema panid siis? Ma ei tea, ma vajutasin sinna peldi peal. Siin tekstis kirjutab, näed. Siin on, näed. Ei, ma lugesin seda ka, aga... A belt with a lantern attached. Emilia of Sot Warm Glove. Aga mul pani ka põlema, võtsin seljast ära, panin selja tagasi ja siis läks põlema. Siis läks põlema, mul ei saa moodi, jah. Ma lähen müün oma asju maha vahepeal, mul on juba nii palju asju. Kuule, aga kui sa visardi tegid, kas visardid on mingid spellid ka, said tulistada või midagi Destinyga? Visard. Ja mul on see mingi... Freezing spell, freezing shard, aga see pole väga hea, et see ei tee põhimõttes midagi. Mina ei ütleks sulle, et valgeks läks eriti. Näete, mul on 1.32, ma sain esimese silveri. Kõva teema, jah. Ma ei ütleks sulle, et väga palju valgemaks läks. Ma nakukene ja mingi õrna. Aga kus ma tean, kas siis... Oota, mis karakteri sa tegid tuulikindale? Dire Lordile? Alguses, aga ma tegin ka visardi nüüd uuesti. Okei. Okay. Ma ei tahtnud seal sisse sündida ju, mina ei teanud ju. Ma räägin nii kaks, et sama meil tuli rõljatan nüüd treeneri tähes. See teeb 4 damage'it. Nii. See on jälle surma. Small rat tappis mind ära. Ei ole vahe, kõik tapavad ära. No, teeb sama palju damage, selle mõttes seda relva ostas. Your spear skill increased by 0,1, your spear 0,3. Restoration... Näe, siis saab igasuguseid scrolle osta, kui raha on. Kus kohast? You have trained small rat for... Ühe tüliest. Minu, see visar treine. See on experience. Visar scrolls saab osta. Ma sul, ma ei tea, mis asi sul on. Kelle käest ostad, mis see vendor nimi on? Ei, aga siin on käinud visardi scrollid. Näed, leder gloofid saab osta. Mine pekki, maksavad ühe silveri. Kui näed, sul on samasugune asi olema, sul olema ka, siis mis iganes klass sul on, siis selles scrollsid on kirjas seal. Aga mul pole raha nii, et ega vahet ei ole. Siin on mingisugune 2, 4, 6, 8, 10... Siin võib isegi chain neili saab osta, näed isegi vähe. Mihe perse armanud 21 silveri? 16 palju on, et näeb seda, et sul 21 ööd on või, kui ma tappan, et moob, et seal mingi sisikondiselt koguda. Näed, Dire Lord. Näed, siit saab osta scroller, mine pekki. Näed, ja already known. Requires level 4. Näed, ma saangi ühe osta. Scroll of life that...
deals minor cause damage to target. Restoring health equal to damage dealt. Peaks kuskil kokku saama, et saaks kõik koos hakata ja kuskilt nagu pihta või tegemas, kas või kõik sama klassi, kui ma ei kujuta ette. Jah, ja. Praegu nii pime ju, annaks. Ja jäi praegu mitte, aga et siis saaks nagu mängus edasi, saaks vähemalt iga ühe mingi level 4 peale või midagi, saaks proovida vähemalt asju, praegu siin on... Ma ei ole ühest edasi. Siis sa saad õppida ära, ma saan õppida ära dual wieldi ja ma saan kaks relva endale kätte võtta, kaks relva. Ma hakkasin googeldama, et miks see mäng niimoodi hakib ja pole veel leidnud, aga kindlasti on teistel inimestel ka see probleem, kui meil kõigil on. You cannot do at the moment, miks? Aa, aga see on scroll, see ei õpi seda skilli ära, see on ikkagi mõtetu. See on lihtsalt nagu scroll, see ei ole nagu mingi... Ei, aga see, mis alguses sai ju, see oli ka scroll, selles õppisid ära. Sai scrolli. Ma ütleb, et you cannot do at the moment, aga võib-olla saab pimedas ei õpi, ma ei tea. Näen, see Hunter Scrolls on siin. Small Bat on siin, et tapavad. Kui mina aitan kellegil tappa, siis ma ei saa XP või saa. Ei. See võib olema partis. Kaua see ei saa? Oi, issad, see on kõvasti vaja killid enne, kui saab üldse mingid kuradi tarkilis. Ja keegi kirjutab readiness goes up like when you auto attack. Minus tõb oodatakse, et nii vahepeal jalgpalli siis nii kaua, kui öö kestab. Ja ma vaatan kõige mõnevat asja, mis mul elus meeldib. Ja siis lähme edasi mängu. Mis asja? Ei, ma niisama ironiseerin. Pime. Ma ei jääks nüüd mõne rotigi, no mõnegi rotigi. No. Sa näed seda pimedas mulle roti või? No ma jooksen ringi lootuses, et ma näen kedagi, no. Game was hard-coded a year ago. Please increase mob spawn rate. Siin on kõik mobid ära tapetud, sellepärast teil oli ka see sama asja, et teil polnud üldse mobid. See kõik mobid oli ära tapetud ja te ei spawni nii kiiresti tagasi. Ma räägin, ma olen nüüd nii paar tükki ära saanud tappa ja paar korda veel surma ka saanud lisaks selle ja ongi kõik. No vaat, siin ongi õppida näiteks, mis mulle... Oh, ma näen kasutab kästerit nüüd sa. Et näiteks Legends of Aria või teised mängud. No, ma arvan, et need, no, mis on kõige suurem probleem, mida mina täna arvutimängu turul näen, on see, et tehakse arvutimängu, millest ma arvan kõige suurem osa ei ole mitte mängu kirjutamine, vaid mängu arendajatel peaks olema teiste arvutimängude mängimine, et aru saada, mis on need asjad, mis tuleks teha hästi ja siis progejatel ütleda, nüüd progege seda, nüüd tehke seda, täpselt nii. Sest nähtavasti nad ei vaata. Kui selline süsteem on mängus nagu siin, siis peaks olema nagu Legends of Arias, et mitte sa ei saa ekspi selle eest, loom on tapetud, vaid iga tehtud löögi ka sinu relva skill tõuseb natukene. Tähendis ei ole lup looma ära tappa, saada pihta loomale. Isegi evade skill lööb. Ja siis vaikselt skill tõuseb. Siis inimene tahab mängida, sest et siis ta kogu aeg tunneb, et on edasi areng, ka siis kui ta saab vahepeal surma. Oh, pämmik. Ikka nii pime on ikka, et nagu näe. Pämmik on surnud.
tegi mulle ühe korra sai sisse mulle ja mul läks 4 elu ära 48-st. Mõtet. Oh, ma saan nüüd selle maha müüa. Kas sa ostad mul selle palun ära? Oh, ma kuksin alla kuskilt. 5 kopperit sai. Yes, shit, man! Mine pekki. Tekel 49 damage of falling. Ma kuksin täiesti alla kuskilt. Täiesti ülevalt kohast kuksin alla. Ma võiks saama osta selle fire damage. Deals minor fire damage, burns target in fire damage. Nii, palun osta see. Ei, pea, kui surma sai. Oh, 8. Üli vähe jääb puudu, noh, koine. 2 koini jääb puudu, ma veel saama saaks müüa talle. Ma saaks selle Crown of Ashes osta endale. Mine pekki, ma saaks võibolla lõpuks mängima hakata. Snowman Ashes. No esimeses spelli tahaks osta, noh. See on scroll, see ei ole spell. No ta õpib ära selle scrolli mulle, siis ta saan kasutama. Aga minu küll ei õppinud. Ta näitas, et ma saan seda õppida, aga ta ei saanud õppida. See näitas, et umbes, et ta kohe hakkame kellegi peal katsestama. Ei tea. Praegu 4 tükki tapsis üste rotti. No näe. Ei ole kedagi tappa. Ei ole nüüd kedagi tappa. Saaks nüüd midagigi kuskilt, saaks. Argentiina, Austraalia 0-0, 12 minuutit mängitud, 13 minuutit. Väga põnev. Small rat! Mina olen esimesele, ei lähe sina, vana türa, tule eest ära, ma saan ise lüüda. Kes saab small rati lüüa? Selles on küsimus. Aga räägi, seal oli samamoodi neid ülisid. Teid koor, rat viskers sai, mida iganes need tähendab. Fucking yeah. Kas ma saan seda müüa või ei saa? Ma ei tea. Kas keegi teist on selle lossini jõudnud? Ma pean kui jõudsin, aga ma kukkusin kaljult alla ja kukkusin vette ja sain surma. Ai, sa, no asja on sellest, et sa pole Jeesus, sest muidu sa oleksid vee peal kõndinud. Ma kukkusin ikka väga kaua. Ma olin raus, ma kukkusin ikka päris mitu sekundit. Ma näen seda lossisid enda sellest mäppist, näen, et loss on seal. Kiviga visata. Jälle see õun on siin, mida me ei saa üles korjata. Mis ma ei saa seda üles korjata? Mul oleks just praegu vaja ühte õuna. Sees ei saanudki scrolli õppida. Scrolli saab õppida väljas ainult õues. Sa ei saa neutraalt soonis õppida. See. Aga kus scroll, kus ta õpetas? Live tap näed. Korja üles õun, mul on vaja seda. Fast action. Fresh apple. Juhuu! Näed, Kristel, vä? Näed, vä? Näed, vä? Mul on 3 spelli juba. Jaa. Oota, ma olen ka ostan ühe. Mul on sain ühe fresh apple. Kohe uus jälle veel. Ja mul on siuke spell, et ta võtab nagu selle... Nii palju kui ma tämisest teen, nii palju võtan endal elusest. Aga miks mul tuli ei põle? Paremselt tuli ei põle. Mindest tuli põlema enda? Mingid pimedas vennad jooksevad, kus on ämblik, kus on rätt, kus on kits. Jes, ma sain 10 kokku lõpuks. Noh, kus on? Päris vähe vennad jooksevadki edasi tagasi pimedasse. Learn ability scrolls. Mingi oh, tuligi no. Näe, Crown of Ashes, mine pekki. Noh! Nüüd läheb sõjaks raisk. Fuck yeah, ma ütlen. Tie monsters!
kukkusin kõrgult alla, aga ma maandusin vee peale, nii et ma ei nällu, sest ma ei nällu. Jaa, kukkusin vee peale ja ei sai surma. Aga ma kukkusin tõesti väga, väga kaua. Ma kukkusin pisikult peale, kukkusin väiksest kohast alla, sain kaks tämmis. Kaks pool tämmis. Kui päev tuleb kunagi, siis prooviks kuskil kokku saada, kuigi ma ei kujuta ette, kuidas see on võimalik. Kui ma ütlesin nii kaua kestan, et ma mõtlen praegu, ma mõtlesin vastus sellele, et mis värksid on, aga ma ei leia mingi vastus, et foorumis pole midagi, nad räägivad muudest asjadest hoopis, Redditis pole midagi, ei tea. Peaks siis mängus küsima, et kuule, miks see mäng selline on teiselt inimeselt, sest teine inimene vastab, et no mulle meeldib selline. Ja kindlasti neile ei meeldi. Ma arvan, et see on neil mingi suur probleem ja eks ma kirjutan sellele Benjaminile küsin, kas nad järgmises korraks suudavad selle ära lahendada, sest no see ei ole lubatav, et mängus sihuke asi. Minu tegelane on ikkagi... Ma avastan, kus saab müürist üles ronida. Jõksu kaupa, jah. Vahepeal puhkan. Tundab laageline. Kuule, ma tapsin ühe praegu, ma ei tea, kas see nii mina või igastas, mul tundus, et see minu fire spell. Praegu öö ja päeva vahe, kuidas ma võitlen. Ei, praegu ta nõu, mis sa praegu nõu. Ei, ma saan sellest aru, töö. Ai... Sellest ma saan aru küll. Field Snake! Nii, nüüd läheb võitluseks. Oh, klar. Mis mõttes evade? Kuidas Field Snake evadis minu fire'it, ma tahaks teada, palun. Sain surma või? Field Snake'i käest või? Tegin talle kolm korda fire'it ju. Mine pekki. Aga kuskite näite, aah, ma olen level 2 fire lord. Näed, olemegi jah, level 2 fire lord kõige üle on meid. Ma ei saanud Field Snake'ist jagu fire spelliga. Kuidas? Ja nüüd, kui Field Snake on eemal, siis mul tekis see, et ma saan odaga lüüa või? Kus see loogika on praegu? Ma kaadan, need spellid lihtsalt, nad ei lähe lihtsalt tööle ja sellepärast ma saangi kui surma, mitte asi pole minu kakkumisoskuses. Või selles, et need spellid lihtsalt ei lähe tööle, kui ma mäng ei saa aru. See läheb on sellega, see nagu võtab nii kaua aega, et see spellid nagu reageerid siin. Jah. Noh, mis ta nüüd üles see jätka? Pärast surma tuleb ka lääg. Oi! Mis see suhtus? Ei tea, ma vajusin maa alla. Mul on seisab pilt, et... Kui seisab? Ma seisab, aga ma vajusin maa alla. Unity playback engine is not responding. Teil tuli ka see silt ette või? Mul tuleb kohe, kui ma vajutan. Ma panen close the program, ma panen otsas peale. Ei saa niimoodi. Wait for the program to restart.